Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал грипп эпидемийӗ ытти ҫултинчен маларах пуҫланнӑ. Аварире шар курнисене медицина пулӑшӑвӗ вӑхӑтра параҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне чӑн-чӑн арҫынсем йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче уявларӗҫ. Чӑваш Енре гриппа тата ытти вирус инфекцийӗпе чирлекенсем йышланнӑ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ 12 пине яхӑн ҫынна шута илнӗ. Йӗпреҫ, Шупашкар, Красноармейски районӗсенче чирлекенсем уйрӑмах нумай. Хальхи вӑхӑтра республикӑри больницӑсенче 300 ытла ҫын сипленет. Вӗсенчен 63 проценчӗ – ачасем. Карантина пула иртнӗ эрнере шкула тата садике 600 ытла ача каяйман. Ҫирӗп йӗркене хальхи вӑхӑтра тӗп хулари тата Муркаш районӗнчи ача сачӗсем пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑватӑ шкулти 15 класа тата тӗп хулари пӗр шкулти икӗ класа карантина хупнӑ. Пӗр шкула вара йӑлтах хупнӑ. Ҫавна май Улатӑр районӗнчи Миренки шкулӗнче вӗренекен 34 ача халӗ килӗсенче канать. Ҫак иртнӗ эрнекун пӗтӗмпе 775 ача кӑна шкулпа садике ҫӳремен. Ку кӑтарту ытла пысӑках мар. Ытти ҫулхи эпидеми тапхӑрӗпе танлаштарсан кӑҫал иртерех килчӗ ӗнтӗ вӑл. Шкул ачисем те каникулран тухнӑ хыҫҫӑнах эпидеми пуҫланчӗ. Ытти ҫулхисенчен уйрӑлса тӑракан тепӗр кӑтартӑв ӗнтӗ вӑл ерипен аталанса пырать. Паянхи куна ӗнтӗ эпидеми чакма пуҫланӑ тесе калама хӗнтерех ӗнтӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫак икӗ эрнере ӗнтӗ республикипе кашни эрнере вӑтамран илсен пӗр процента яхӑн ҫынсем чирлесе пыраҫҫӗ. Шупашкарта чир вӑтам хӑвӑртлӑхпа сарӑлса пырать. Унпа кӗрешме сывлӑх сыхлавҫисем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Аптекӑсене кирлӗ препаратсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем халӑх ыйтӑвне туллин тивӗҫтерӗҫ. Чир тӗлӗшпе лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма май килет пулин те медицина ӗҫченӗсем сывлӑха упрассишӗн кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӑрӑшмаллине астутараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – организмӑн чирпе кӗрешме пултараслӑхне ӳстермелле. Ҫавна май сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалла, ҫанталӑка кура тумланмалла, белокпа, ҫупа, витаминпа пуян апат ҫимелле. Хӗллехи вӑхӑтра рационра сухан, ыхра, чӗрӗ улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, йӳҫӗтнӗ купӑста пулмалла. Республикӑра виҫӗ тӗрлӗ грипп вирусӗ ҫӳрет. Ытларах ӗнтӗ шар кӳртерекен вирус вӑл аш ачин Янадин, 2009 ҫулхи вирус. Гриппа чирлес мар тесен ӗнтӗ хӑвӑра хамӑра хамӑрӑн те или хӑвӑра хӑвӑрӑн сыхланмалла. Чӑн малтан ҫак чирлӗ ҫынсемпе сахалтарах тӗл пулма тӑрӑшмалла. Магазинсене ӗнтӗ ҫынсем сахалтарах вӑхӑтра ҫӳреме тӑрӑшмалла. Е иртерех каймалла, е сахал чухне каҫхине магазин хупнас умӗн сахалтарах пулать ӗнтӗ ҫав вӑхӑта. Ҫакӑн ҫакна тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах ҫав маска режимӗ тетпӗр ӗнтӗ. Маска, маска, маска пӗрмай тӑхӑнса ҫӳрени ӗнтӗ ҫав модӑра пулнӑ пулсассӑн ӗнтӗ лайӑх япала. Грипӑн малтанхи паллисем палӑрсанах больницӑна кайма васкамалла мар. Тухтӑра киле чӗнсе илмелле. 38 градусран ытларах температурӑна чакарма парацетамол ӗҫмелле. Унран пӗчӗкрех виҫене вара антарма кирлех мар, теҫҫӗ специалистсем. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Пӗлтӗр республикӑри ҫулсем ҫинче 28 пин ҫын аманнӑ. Кун пек чухне медицина ӗҫченӗсем шар курнӑ ҫын патне вӑхӑтра ҫитни пӗлтерӗшлӗ. Пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ парасси еплерех йӗркеленни ҫинчен паян Алла Самойлова министр республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларура каласа пачӗ. Ҫул ҫинче инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшмашкӑн республикӑн хулисемпе районӗсенче 32 васкавлӑ пулӑшу станцийӗ ҫирӗплетнӗ. Вӗсен йышӗнче ГЛОНАСС тытӑмпа тивӗҫтернӗ 245 медицина машини. Трасса ҫинчи ятарлӑ медслужбӑна йӗркеленӗрен васкавлӑ пулӑшу килсе ҫитмелли вӑхӑт 2011 ҫулта 25 минутран 13 ҫитиччен кӗскелнӗ. Пӗлтӗр 2060 авари пулнӑ. 265 ҫын вилнӗ, 28 пин аманнӑ. Вилнисен хушшинче сакӑр ача. Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, аварире 183-шӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ, 15-шӗ больницӑна ҫитиччен. Суран центрӗсене ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарни вилекенсен йышне чакарма май килнӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов аманнӑ пӗр ҫын пуҫне пӗр васкавлӑ пулӑшу машини пулмаллине аса илтерчӗ. Ку ыйту яллӑ вырӑнсенчи ҫулсемшӗн ҫивӗч. Кӑҫал ҫул-йӗр инспекторсене медицина чӑматанӗсемпе тивӗҫтермелле. Анчах ку пур ыйтӑва та татса параймасть. Ҫул-йӗр ҫинчи аварисен шутне чакармашкӑн тӑрӑшмалла. Ҫавна тума халь ҫӗнӗрен туянакан видеофиксаци приборӗсем те профилактика. Ертӳҫӗсем те пулӑшмалла. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин граждансен сывлӑхне табак тӗтӗмӗпе ӑна туртнин сиенӗнчен упрасси ҫинчен саккун алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗ саккун общество вырӑнӗсенче туртмашкӑн чарать. Калӑпӑр, кӑҫалхи июнӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх влаҫӗн тата муниципалитет органӗсенчи мӑкӑрлантармалли ятарлӑ пӳлӗмсенче те пирус турттарма пӑрахтараҫҫӗ. 2014 ҫултан вара кафесемпе ресторансенче чараҫҫӗ. Медицина, спорт, пӗлӳ учрежденийӗсенче, пурӑнмалли ҫурт-йӗр подъездӗнче, пуйӑсра, хӑна ҫуртӗнче, вокзалта та табак туртма юрамӗ. Лавкка-киоск витринисенче пирус таврашӗ пачах та пулмалла мар. Ун вырӑнне хаксен прейскуранчӗ ҫеҫ ҫакӑнса тӑрӗ. Хулари 47 реклама щитне илсе пӑрахмалла. Халӗ вӗсене шурӑ хутпа хупласа хунӑ. Хула администрацийӗ вӗсене илес тӗлӗшпе арбитраж судне тавӑҫ тӑратнӑ. Щитсене вырнаҫтарнӑ фирмӑн администраципе тунӑ килӗшӗвӗ пӑрахӑҫа тухнӑ. Анчах вӑл хӑй ӗҫне чарса лартма васкамасть. Суд йышӑнӑвӗ пурнӑҫа кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫитес виҫӗ эрнере щитсене илсе пӑрахӗҫ. Ҫапла майпа администраци саккуна пӑсса ӗҫлекен реклама фирмисемпе кӗрешет. Кайран пушӑ вырӑнсем тӗлӗшпе аукцион ирттерӗҫ. Юлашки вӑхӑтра экстремизм пӗрлешӗвӗсем тӗнпе хупланма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗн организацийӗсен йышӗ ӳснӗрен хӑшӗ чӑнласах ырӑ шухӑшпа йӗркеленнине уйӑрма йывӑр. Республикӑри тӗн пӗрлешӗвӗсемпе ӗҫлекен канаш хӑрушлӑха сирме профилактика ӗҫӗсем ирттерет. 2000-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинче пурӗ 216 тӗн пӗрлешӗвӗ ӗҫленине палӑртнӑ. Кӑҫал вара вӗсен шучӗ 307-пе танлашать. 95% пирӗн республикӑра православи тӗнне ӗненсе пурӑнакан ҫынсем. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ вӑл ҫак православи йӑли-йӗркисем вӗсем ҫирӗпленсе юлнӑ. Ку вӑл ҫакнашкал ҫынсем ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗрен секта пуҫласа яракансем, тӗрлӗрен ҫак ҫамрӑксене пӑлхатса тӑракан ҫынсем вӗсем, ну, мӗнле каламалла, пурнӑҫра хӑйсене тупма пултарайман ҫынсем пуль тесе шутлатӑп вӗсене. Обществӑри тӑнӑҫлӑха пӑлхатма тӑрӑшакансем ҫук мар. Пӗлтӗр Чӑвашра интернетра экстремизмла, терроризмла материалсем вырнаҫтаракан ҫамрӑксене тытса чарма май килнӗ. Хайхискерсем халӑх хушшинче вӑрҫӑ пуҫармалли чӗнӳсем, кӗнеке таврашӗ вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Пурӗ виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ытларах икӗ ҫак экстремистла сектӑсем вӗсем икӗ ҫынна асап кӑтартас, хурах пусассипе, тепӗр чухне вӗлерессипе те ҫыхӑннӑ япаласем. Вот, ну, пурпӗрех ӗнтӗ пурнӑҫра малти вырӑнта пурпӗрех ӗнтӗ килӗшӳ, юрату, малашне ӑнтӑлни кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене хӑйсен ҫулне тӗрӗс суйласа илме ыйтасшӑн. Тӗн пӗрлешӗвӗпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсем 2013 ҫулта ытларах палӑрнӑ. Пӗр свидетель Иегова организацие пула ҫеҫ чылай ентешӗн шар курма тивнӗ. Канашлура апрелӗн пӗрремӗшӗччен республикӑри ҫынсем нумай пухӑнакан вырӑнсенче ятарлӑ социаллӑ реклама вырнаҫтарма йышӑнчӗҫ. Унта сывлӑха упрамалли, общество хушшинче килӗшӗве ҫирӗплетмелли чӗнӳсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинчи ача-пӑча библиотеки ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурса йыхравлать. Чӑваш литературипе кӑсӑкланакансен ӑмӑртӑвне чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул тултарнине халалланӑ. Ӗҫсене мартӑн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хайлавсене виҫӗ номинаципе хак парӗҫ: проза, драматурги, поэзи. Конкурса вунултӑран пуҫласа 30 ҫулхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хайлавсене чӑвашла та вырӑсла та ҫырма юрать. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсем ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр кӗнекене кӗрӗҫ. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисенче патриотизм туйӑмне вӑратасси, пӗр-пӗрне тӗрев парасси. 13 ҫул каялла ҫак тӗллевпе Мускавра пурӑнакан чӑваш офицерӗсем хӑйсен пӗрлӗхне йӗркелеме шутланӑ. Ун чухне вӗсен йышӗнче вунӑ ҫын ытларах ҫеҫ пулнӑ. Паян Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ 400 ытла офицера пӗрлештерет. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗнче тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пӗр-пӗрне уявпа саламлама ҫеҫ мар, иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме тата малашлӑха палӑртма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑкне иккӗ офицерсем республикӑри районсенчи ачасемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, хӗрсемпе каччӑсене ҫар вӗрентӗвӗ пирки каласа параҫҫӗ, кадетсен ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Майӑн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкарта иртекен парада та Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе малашне те тӑсӗҫ. Унта пирӗн те кашни ҫулах военный учительсене кӗреҫҫӗ, пӗр 10-15 ҫын кӗреҫҫӗ. Эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Нумай мӗскер пограничниксенче кӗреҫ халь, МЧС училищисене кӗреҫҫӗ, Минобороны училищисене кӗреҫҫӗ. Халь ӗнтӗ вӗсем уже майорсем, подполковниксем пулса кайнӑ. Малтан ҫанӑ уже иртнӗ ӗнтӗ 12 ҫул. Халӗ вӗсем питӗ хӑйсем те хӑйсем те пирӗн ӑслӑ пулнӑ, тивӗҫлӗ пулнӑ халь вӗсем. Ҫавӑнпа та хӑйсем те чӗнеҫҫӗ хӑйӗн хӑйсен енӗсенчи, хӑйсен ҫуралнӑ ялсенче ачасене военнӑйсене кӗме. Организацире курсантсем те сахал мар. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисем хӑюллӑ, ӗҫчен, йывӑрлӑхран хӑрамаҫҫӗ. Ҫак енсем ҫар ҫыннишӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Нумай ҫынсем, нумай командирсем калаҫҫӗ, что чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗ ачасем питӗ лайӑх хӑйӗн обязанностьне выполнять тӑваҫҫӗ. Вӗсем вӗсене шанма пулать, вӗсене йывӑр заданисем пама пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр ҫӗршывра ҫуралса ӳснӗ ҫынсемшӗн питӗ кӑмӑллӑ и питӗ шанас килет. Чӑн-чӑн арҫынсем ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне сӗтел хушшинче мар, йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче уявларӗҫ. Ӑмӑртӑва «Единая Россия» парти йӗркелерӗ. Шупашкарти хӗллехи спорт тӗсӗсен центрӗнче каллех лӑк тулли ҫын пуҫтарӑннӑ. «Единая Россия» парти ҫакӑн евӗр ӑмӑртӑва кашни ҫул февралӗн 23-мӗшӗнче ирттерет. Пӗлтӗрхи пекех ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ кунта пысӑк. Йӗркелӳҫӗсем мӗн чухлӗ ҫын килнине ҫырса пынӑ чухнех шутран тухса кайнӑ. Йӗлтӗрпе ярӑнма хуларан кӑна мар, районсенче пурӑнакансем те килме ӳркенмен. Паллах, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗ пулнӑран ӑмӑртакансен йышӗнче ытларах арҫынсен. Вӗсене пурне те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑшшӑн саламларӗ. Раҫҫее хӳтӗлекенсене малашне те чӑтӑмлӑхпа хӑюлӑх сунчӗ. Ҫар службинче хӗсметре тӑракансене пула паян Раҫҫей ҫыннисем шанчӑклӑ хӳтлӗхре пурӑнаҫҫӗ, хушса хучӗ Михаил Васильевич. Ӑмӑртӑва арҫынсем кӑна мар, хӗрарӑмсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов хӗрарӑмсене те уяв ячӗпе саламларӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗ арҫынсен кӑна мар, вӑл хӗрарӑмсен те уяв шутланать, тесе ҫирӗплетрӗ спикер. Ҫапла май арҫынсем те, хӗрарӑмсем тата ачасем те старта тухрӗҫ. Чи малтан министрсемпе патшалӑх ӗҫченӗсем чупӑва тухса вӗҫтерчӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑн йӗрке тӑрӑх шкул ачисем ӑмӑртӑва тӑсрӗҫ. Хӗрарӑмсем вӗсем хыҫҫӑн вӗҫтерчӗҫ. Чи юлашкинчен чӑн-чӑн арҫынсем валли старт пачӗҫ. Хӗллехи спорта кӑмӑллакансем питӗ хӑвӑрт чупаҫҫӗ пулин те кунта никам та юлашки вырӑна юлмасть. Пурте ҫӗнтерӳҫӗсем. Мӗншӗн тесен чи пахи вӗсемшӗн уҫӑ сывлӑшпа сывласа сывлӑха ҫирӗплетесси. Видео ташшинпе компьютер умӗнче лармастпӑр. Эпир это ялӑма йӗлтӗрпе тухатпӑр. Ну, вӗсем, ну, ман юлташсем компьютер ҫинче нумай лармаҫҫӗ. Пӑртак лараҫҫӗ, эп вӗсем патне звонить тӑвап, вӗсем манпа тухаҫҫӗ ярӑнма. Эпир кун пек соревнованисене ятарласа хатӗрленме тытӑнатпӑр кӗркуннех. Мӗншӗн тесессӗн атьсене кун пек соревнованисем ҫирӗп сывлӑх, аталанса пыма вӗсем тем более армине каймалла. Армине каяс пирки вӗсем ҫакӑнтанах пӗчӗккӗлех хатӗрленсе сывлӑхсене тӗреклетсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кун пек соревнованисенче пӗр кашни эрнерех килетпӗр. Питӗ кирлӗ тетпӗр эпир кун пек соревновани. И малашне те ҫакӑн пек соревнованисене хутшӑнма питӗ, питӗ тӑрӑшатпӑр, хатӗрленетпӗр. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунне йӗлтӗр трасси ҫинче паллӑ тӑвасси ҫак ҫынсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Унсӑр пуҫне вӗсем тепӗр ҫул та шӑп февралӗн 23-мӗшӗнче тепӗр хут кунта килме шухӑшлӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Андрей Шоклев. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пин ытла спортсмен Шупашкарта ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Спорт ташшисен ӑмӑртӑвӗ Эврика патӗнчи балра ятпа иртрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри тата Алӑҫи тӑрӑхӗнчи 40 ытла клубри чи лайӑх ташӑ ӑстисем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ Тольятти, Киров, Чулхула, Чӗмпӗр, Саранск, Йошкар-Ола, Зеленодольск, Хусан, Сарапул, Куҫма тата Ижевск хулисенчен. Турнира йӗркелекенсем Эврика спорт клубӗ, Шупашкарти Мускав районӗн ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗ, Чӑваш Республикинчи спорт ташшисен федерацийӗ тата спорт министерстви. Ташӑҫӑсенчен чи ҫамрӑкки пилӗк ҫул та тултарма ӗлкӗреймен-ха. Чылайӑшӗшӗн ку ӑмӑрту пӗрремӗш пулчӗ. Пӗчӗккисем самбо, ча-ча-ча, вальс ташларӗҫ. Аслӑраххисен йывӑртарах хусканусем тума тиврӗ. Вӗсем танго, румба, вена вальсне, фокстрот ташларӗҫ. Ташӑҫӑ спортсменсем палӑртнӑ тӑрӑх, вена вальсне ташлама. Ташлама йывӑртарах. Кунта питӗ хӑвӑрт хусканусем тумалла. Румба ҫав тери вӑрах ташӑ. Кунта кӗвӗ туйӑмне кӑтартса парса кӗлеткепе хытӑ ӗҫлемелле. Фокстрот ташши ӑстан пултарулӑхне тӳрех уҫса парать. Аякран пӑхсан спортсменсем ҫӑмӑллӑн хускалнӑ евӗр, питре йӑл-кулӑ. Ташлама ҫӑмӑл мар, ҫавӑнпа ӑна спорт ташши теҫҫӗ. Паллах, ачасен тренерӗсем тӑрӑшӑвӗ ҫеҫ сахал, ашшӗ-амӑшӗн пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Ачасем ҫак конкурссенче участвовать тунипе вӗсем баллсем набирать тӑваҫҫӗ. Вара ҫав балл набирать тунипе вӗсем категорисем присваивать туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хавасланса-хавасланса тата тӑрмашаҫҫӗ ӗнтӗ ташлама лайӑхрах та лайӑхрах. Ашшӗ-амӑшӗсене тоже хаваслӑх парать тата ачасене пулӑшса, хаваслантарса пулӑшатпӑр ӗнтӗ эпир вӗсене. Спорт ташшинче икӗ ҫын ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр-пӗрне йӑнӑш тӑвасран, такӑнасран пӑхсах тӑраҫҫӗ. Паллах, пӗр-пӗринпе кӑмӑлсӑр пулни хирӗҫни пулкалать. Анчах та пӗр-пӗрне пӑрахмаҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӑмӑрту умӗн пӗр кун маларах спортсменсен 30 ташӑ яхӑн лартма тивнӗ. Ташӑ ӑстисен пултарулӑхне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласенчи судьясем хак пачӗҫ. Чи кирли кӗлеткене тӗрӗс тытни, кӗвве туйни, хусканусене пурнӑҫлани, туйӑма тӗрӗс кӑтартни. Ташӑ шухӑшне тумтир, сӑрланни тата капӑрлӑх кӑтартма пулӑшать. Ӑмӑртура чӑваш спортсменӗсем хӑйсене лайӑх кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енри 20 ытла мӑшӑр ташӑ ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.